Hello, nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus saum huab saum cua na. Lub sij hawm no ces kuv tab tom mus lawm nram hais tias huyện, nram peb lub huyện na yog. Peb hnub no ces peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau saum huab cua, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas no ces kuj los sib qhia sib tham txog rau ntawm tus tij laug Nkauj Lauj. Nws hais ib co lus uas tsis muaj tseeb lossis ib co lus uas cob thuam luag lwm tus ntxeev teb chaws thiab tsis mloog nom tswv lus no ces lawv kuj los sib kho sib kho sib hais no ces kuj ntsiag zog ho ntev loo lawm tsis hnov sib tham lawm. Tiam sis tag kis no ces kuv txawm hnov ib qho xov xwm txog ntawm tus tij laug Nkauj Lauj ho rov qab los hais txog hais tias txhua tus muab nws lub moo lub npe coj mus nchav saum YouTube thiab cem nws ua dog ua dig ces nws yuav muab sawv daws tej YouTube tua no ces o, kuv los yeej tsis xav hais thiab tus tij laug Nkauj. Koj ib tug tib neeg ces koj yuav tsum txo hwj chim me ntsis thiab mas, ua cas koj yuav los mus hais tej yam uas koj twb hais txhaum koj twb ua txhaum rau luag lwm tus los qhia koj los koj tsis ris siab koj tsis yuav, tej thaum koj yog dev yug xwb. Hais no rau koj, koj yuav tsum paub txaj muag koj tus kheej thiab ne, ua cas koj yuav tsis txawj txaj muag li? Luag tej hais koj los koj tsis ris siab koj tseem ho rov los cem, koj twb thov txim tag lawm tej thaum luag kuv zam txim pub rau koj tag los koj tseem ho tsis ris siab koj tseem ho rov qab los hais li ntawd thiab koj ho yuav muab luag tej YouTube tua thiab. Koj yog ib tug neeg li hais os, koj yog ib tug neeg ntxeev siab tiag tiag li lauj. Tus ntxeev siab yog koj ntag, tij laug na, tus ntxeev siab yog koj ntag os. Koj hais tias luag tej ntxeev siab tab sis tseeb tiag mas tus ntxeev siab yog koj ntag. Yog koj paub txaj muag rau koj tus kheej no ces koj tsis txhob los hais tej lus ko thiab, koj cia li ua twj ywm thiab txawm yog lawv hais koj cem koj los koj txhaum lawm ces koj ua tib zoo thov txim thiab koj ua tib zoo hais lawv cia kom lawv ho zam pub rau koj thiab. Ua cas es koj yuav los mus tias yuav muab lawv tej YouTube tua li ub li no, koj tsis nyiam nrog luag tej ua plaub ua ntug. Tus ua plaub ua ntug ua ntej twb yog koj ntag, ua cas koj tseem ho yuav rov los hais li koj dua thiab? Zaum no tej zaum yuav nrov ntxiv dua na, tij laug na. Koj ces zoo nkaus li os koj yog tus neeg hais tau koj ua tsis tau na yog. Neeg hais tau ua tsis tau ib yam li uas muaj ib cov neeg ntxeev siab ib cov neeg siab phem na yog lawv hais tau lawv ua tsis tau, hais tau ua tsis tau. Yog li ntawd ces koj zoo nkaus li cov ntawd na, hais tas los koj tsis lees. Koj xav ua tus loj koj xav ua koj tus yog, tseeb tiag mas koj tsis yog tiag tiag los. Tiam sis koj tseem hais tias hais tas ces koj tsis lees. Koj hais tas los koj hais tias koj tsis lo hais, koj hais tus tod li no tas los hais tias koj tsis lo, mas koj tseem ho mus cem luag lwm tus ruam li no li tod thiab. Cov kwv tij Hmoob Amelikas los cem hais tias koj ruam thiab. Nej cov mas ib yam nkaus na, nej cov mas muab phua nruab nrab ces nej zoo ib yam nkaus ntag os. Nej ces muab coj los luj saum tsi ces tsis muaj tus twg hnyav tus twg, tsis muaj tus twg sib na, thooj ib yam ntag. Tab sis qhov ntawd xij peem tiam sis thov kom koj ua tib zoo xav es koj txhob muab lawv tej YouTube tua. Yog koj tua no ces teeb meem tseem yuav tshwm loj na. Tsis hais lawv kwv tij Hmoob Amelikas hab Hmoob Thaib Hmoob Nplog, peb kwv tij Hmoob Nyab Laj los yeej tsis txaus siab rau koj thiab os. Yog koj tua leej twg cov YouTube no, lawv yeej tsis txaus siab rau koj ib yam nkaus na. Koj nyob pem nyuv xwb, koj nyob rau teb chaws Nyab Laj yog Lawv hais mas lawv cem koj mas lawv yeej cem cem koj ua tsis tau dab tsi, tab sis yog nyob rau nyob laj no mas yog koj ua li ntawd los no ces peb yuav hu koj tuaj mus haus kas fes na, hu koj tuaj mus haus kas fes ntag. Txawm li cas los ib tug ua siab ntev rau ib tug, teeb meem los dhau tas los cia dhau, es koj tsis txhob rov qab mus hais tias muab lawv tej YouTube tua. Yog koj muab lawv tej YouTube tua no ces thaum ntawd mas teeb meem tseem yuav loj na. Koj tib tug xwb, luag 10 tus koj tib tug xwb ces koj yeej ua tsis yeej na. Hais no rau koj ua ib tug tij laug li ntawd na, xyov koj yog tij laug yog kwv tab sis koj ho yog tus hlob, koj ho yog tus tias txawj ntse ces hu koj tij laug los tau. Tab sis txij hnub no ces koj yuav tsum tseg, koj cia ua tib zoo thov txim rau kwv tij sawv daws kom sawv daws cia li zam pub rau koj ces cia li muab tej kev lus sib cav sib ceg tsum tso tseg. Ho yog koj tseem muab lawv cov YouTube tua thiab mas teb chaws mas tseem yuav nrov na, tej thaum tseem yuav zoo, tseem yuav phem dua uas Lav Xias thiab Ukraine lawm na. Hais no rau koj ua ib tug tij laug paub li ntawd. Li ntawd xwb na, kuv tab tom mus nram nroog ces kuv tsis muaj sij hawm nrog nej sib hais, tab sis kuv los hnov txog tej ko ces kuv thiaj los hais li no rau koj ntxiv li no thiab na. Nyob zoo sawv daws na.